Ацы къуыри Парламенты сӕрдар Ӕлборты Аланы сӕрдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд фарастӕм сессийы ӕртыккаг рабадт. Ӕхсӕз фарстӕй сфидаргонд ӕрцыд сессийы боны фӕтк. Куыд зонӕм, уыдон сессимӕ рахӕссӕн агъоммӕ рацыдысты парламентон комитеттӕ ӕмӕ президиумы ӕркаст. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза фыццаг фарста ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы радон ныстуаныл Иугонд Нациты Организацимӕ, цӕмӕй фӕдагурӕн куыст бакондӕуа Балтийаг денджызыл цӕуӕг газы хӕтӕлтыл Америкӕйы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ сӕ норвегиаг ӕмхъуыдыгӕнджытӕ цы террористон акт сарӕзтой, ууыл. Результаты расследования американского журналиста Сэмюэла Херша подтвердили, факты совершения военными США и их норвежскими пособниками. Преступные атаки на три ветки газопровода «Северный поток» и «Северный поток-2» в Балтийском море. Полную ответственность отдавшего противоправный приказ несет администрация Джо Байдена. Правовые преступления, кровавые преступления американских палачей во многих странах стало достоянием всего мира. Информация о новом преступлении США, которое должно стать поводом для тщательного международного расследования, наказания виновных и компенсации причиненного ущерба. Депутаты Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации обращаются к Совету Безопасности Организации Объединенных Наций с предложением инициировать расследование данного акта международного терроризма, дать правовую оценку этой чудовищной диверсии, привлечь к ответственности заказчиков и исполнителей этого преступления, поставившего под угрозу безопасность Евразии. Уважаемые коллеги, прошу поддержать данное постановление и обращение Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации к Организации Объединенных Наций. Парламентаритӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты сӕуӕрӕсейаг коллегӕты ныстуаныл. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады льготон фонд куыд ӕххӕстгонд ӕрцыд 2022 азы, уыцы законы проектыл ӕрдзырдта экономикӕ чысыл амалиуӕгады ӕмӕ хъӕууонхӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тъехталан. Льготӕон кредитты иумиаг суммӕ уыд 41 милуан суммӕй фылдӕр. Уыдонӕй 3 милуан уыдысты бюджетон фӕрӕзтӕ, 11 милуан ӕмӕ 500 000 сомы та проценттӕ ӕрбахынцгӕ фӕрӕзтӕ. Куыд зонӕм, приоритет лӕвӕрд цӕуы хъӕууонхӕдзарады фӕдыздӕхӕнӕн. Уымӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз 40 кредит лӕвӕрд ӕрцыд хъӕууонхӕдзарады къабазы архайдтытӕн. Общий объем расходов бюджета фонда составил 6 миллионов 404 тысячи рублей или 57,29% от запланированной суммы. Из них 5 миллионов 387 тысяч рублей объем уплаты фондом части процентов по льготным кредитам, представляемым кредитной организацией субъекта малого и среднего предпринимательства за счет средств фонда, и 1 миллион 16 тысяч рублей расходы на обеспечение текущей деятельности фонда. В 2022 году из одобренных попечительским советом фонда бизнес-проекта поддержку получили 55 предпринимателя. В сфере сельского хозяйства было выдано 40 кредитов, в сфере услуг 5, в сфере производства 7 и в сфере торговли 3. Уважаемые коллеги, прошу поддержать данный законопроект и проголосовать. Ацы фарстимӕ иумӕ ма депутатты разыдзинад райста комитеты иннӕ фарст дӕр. 2021 азӕн чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад райрӕзын кӕныны паддзахадон программӕ дӕр. Куыд зонӕм, депутатон корпус фӕкарздӕр кодта ахӕм медицинон препаратты реализаци, ӕфснайын уадзын ласын, кӕцыты мидӕг ис ахӕм буарад, куыд прегабалин. Рӕзгӕ фӕлтӕрты хсӕн сарӕх ис ног препарат гебапентин. Уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бирӕ рынчынтӕн, уӕлдайдӕр инсульт чи ахаста. Ис ын ссарӕн ӕмӕ дзы фӕсивӕд пайда кӕнынц ӕнӕмедицинон нысанӕй, исын наркотикон ӕндӕвдад. Данный законопроект предусматривает изменения, внесение изменений в закон. То есть мы вносим два, так сказать, основных пункта. Это первое, внести в этот закон препарат, который как бы заново появился в Южной Осетии, это препарат габапентин. То есть это практически аналог прегабалина. Ну, закон был вынесен в 2016 году. В принципе, мы смогли в Южной Осетии остановить, хотя бы приостановить массовое распространение таких препаратов, достаточно социально опасных препаратов, как лирика и прегабалин, но появился новый препарат габапентин, который достаточно активно пользуется определенная часть молодежи, травится, можно сказать, в целях так наркотического опьянения. Повсеместно этот препарат можно найти в республике, к сожалению, нету таких реальных регулирующих механизмов, чтобы его приостановить, его медицинское употребление. То есть определенные недобросовестные аптеки Продают этот препарат нашей молодежи, и наша молодежь травится. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта бакусын сӕрмагонд схемӕйыл, кӕцымӕ гӕсгӕ рынчынтӕн рецепттӕ реализаци кӕндзысты ацы препараты сӕрмагонд аптекӕтӕй. Фӕткхалджытӕ та хӕсдзысты административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинад. Сессийы боны фӕткы фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм фарстатӕ уыдысты парламенты депутат Габатты Аланы йӕ депутатон хӕстӕй ссӕрибар кӕнынимӕ баст. Куыд зонӕм, Габатты Алан сӕрдариуӕг кодта закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитетӕн. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан куыд банысан кодта, Габатты Аланӕй райстӕуыд нотариалон ӕгъдауӕй бафидаргонд куырдиат йӕ хӕстӕ йӕ ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Мы получили первое заявление, которое было не нотариально заверенное. Потом мы с юристами парламента этот вопрос обсуждали, и они объяснили процедуру правильную, законную, которая должна быть. Человек сам собственноручно, нотариально, заверенно написал и представили этот документ. Хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн Габатты Алан сӕрибаргонд ӕрцыд комитеты сӕрдары бынатӕй. Уый хыгъдӕй депутат у хӕстӕй ссӕрибар кӕныны фарс сывзӕрын кодта дӕргъвӕтин дискусситӕ. Депутат Санахъоты Давид ацы хъуыддаджы акцент сӕвӕрдта прокуратурӕйы фӕдыл закъон ӕмӕ депутаты статусы фӕдыл закъӕттыл, зӕгъгӕ, уыдон хӕлд цӕуынц. Уынаффӕмӕ рахӕцын домдӕуыд прокуратурӕйы домӕн, цыран домдӕуы депутаттӕ йӕ депутатон неприкосновенность сисыныл. Повестке дня есть два вопроса, которые касаются депутата Габатта, но почему-то парламент игнорирует Генеральную прокуратуру. Я думаю, что это недопустимо, потому что в таком случае представления и обращения Генеральной прокуратуры могут игнорировать все остальные органы власти. Сейчас мы нарушаем как минимум два закона. Если мы не будем рассматривать представление Генеральной прокуратуры, один закон о статусе депутата, а второй закон о прокуратуре. Оба этих закона у нас действующие на территории Республики Южная Осетия. Поэтому я предлагаю внести представление на лишение депутата Габатта депутатской неприкосновенности, то есть представление Генеральной прокуратуры. Это просто необходимо. Это не то, что по нашему желанию. Мы это должны делать, тем более в преддверии Конституции, которую мы будем отмечать 8 апреля, мы должны четко следовать букве закона, что и другим советовать и требовать от других. Я имею в виду органов власти и граждан. Спасибо. Депутат рӕстӕгӕй раздӕр йӕ хӕстӕй сӕрибаргонд кӕй цӕуы ӕмӕ йӕ мандат кӕй иста, уый дзурӕг у, кӕй йын нал ис неприкосновенность дӕр. Ахӕм позицийыл хӕст у парламенты барадон управлени. Депутат наделен депутатской неприкосновенностью в соответствии со статьей 59 Конституции на все время срока его исполнения полномочий. Если прекращается досрочно полномочия депутата, то, соответственно, особый статус и неприкосновенностью он уже не будет обладать. Нецелесообразно включать дополнительно этот вопрос и лишать пока неприкосновенности, а потом депутатского мандата. Я тоже сам с исполняющим обязанности генерального прокурора разговаривал, и он, я и на президиуме это озвучил, и он сказал, в принципе, если вы снимете с депутата Габатта мандат, то, естественно, просто перешлете нам протокол, что депутаты сняли мандат, и после этого у меня есть все возможности для того, чтобы дела, которые возбуждаются, довести до логического конца. Дӕргъвӕтин уынаффӕйы фӕстиуӕгӕн фарст ӕвӕрд ӕрцыд хъӕлӕсӕппӕрсты фылдӕрбӕрц хъӕлӕстӕй Габатты Алан сӕрибаргонд ӕрцыд закондӕттынадон органы куысты хӕстӕй. В соответствии с подпунктом Д статьи 4 Закона Республики Южная Осетия от 16.05.2001 года о статусе депутата парламента Республики Южная Осетия, парламент Республики Южная Осетия постановляет досрочно прекратить полномочия депутата парламента Республики Южная Осетия 7 созыва Габатта Алана Хаджумаровича, избранного в составе республиканского списка выдвинутого Республиканской политической партии «Единая Осетия» Республики Южная Осетия. Второе. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Алборов. Кто за данное постановление, прошу проголосовать. Кто за? Против? Воздержался? Сессийы куыст адарддӕр кодта уӕлӕмхас фарстытӕй. Къуыдаргомы депутат Бӕззаты Владимир дзырдта хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ пенситӕ аразгӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, ууыл. Алан Юрьевич, иу ахӕм вопрос мӕм и. Къуайсайы оборонайы кусӕг с 2004 по 2012 аз куыста Стеоши обороны, батальон развития обороны. Абоны куы наразы пенсия по возрасту. Мӕн оборонайы стаж нӕ нымайынц пенсионный фонд. Ахӕм адӕмӕн истӕмӕй нӕ бон у нӕ. Факасам единичный это случай. Обороной дар йохам, МЧС линией дар. Истина бун сенса шамайн мой. Официально дай макуста, остозым идет майн. Обун бун. Парламенты сардар бохаскута парламенты профилун комитетан РКСНМ сохорканен ацы проблемун фарст. Оптимизации фестиваген ИУ медицинун специалисты цухцинат взоренц цержета. Дзырден заурын чиндуннай аллерголог. Адам тхсынцма ацы фарсима цаунца депутат. Жоро одайма фембален бойдайма. Алчи дармана бензионе кастарты قمرگانагу кастарты тахаю. Ман тем более нолжаджи мидаг. Сасвалапта аллергия командар тажирин чин таиз командар чин кан чолжа жумандан даргенгенай о Масар кан бойден чордан манам Оралголог най. Пома чостик ма бош охшойм бофидо ма да ясвал шфакено. Ма шайтахави офта. Александр Михайлович. Этот вопрос Александр Михайлович поднимал на комитете сам тоже. На самом деле ситуация очень важная. Я бы очень хотел, чтобы вы именно до председателя довели вот эту ситуацию, что вот такая проблема вот у районного депутата с района как бы прозвучала. Это очень важный момент, если мы вовремя не отреагируем, на самом деле какие-то специалисты могут по тем или иным причинам остаться. Ну вот эта неграмотная оптимизация Министерства здравоохранения привела к тому, что мы потеряли ряд специалистов, как потеряли? В смысле, они были сокращены, ряд специалистов, которые крайне необходимы, жизненно необходимы республике. Об этом не подумало почему-то Министерство здравоохранения и массово начало так бы сокращать в целях как-то какой-то экономии непонятной, сокращать определенные необходимые штаты. Депутатма фарс сывӕрдта электрон цӕджындзты фӕдыл дӕр. Дзауы районы бирӕ рӕтты ныффӕлдӕхыны онг систы. Рагон цӕджындзтӕ нал уромынц телты уӕз дӕр. Парламенты сӕрдар бахатыд хицауады минӕвармӕ, цӕмӕй ацы проблемӕмӕ дӕр сӕ хъус ӕрдарой. Рагӕй ӕвзонг специалистты хсӕн бынат ис ӕгуыстдзинады проблемӕйӕн, банысан кодта депутат Мулдарты Гарри. Фӕнысан кодта ацы проблемӕйӕн аскъуыддзаг кӕныны гӕнӕнтӕ дӕр. Ис нӕм 335 адӕймагмӕ, кӕдоныл сӕвы Минздравы, кӕдоныл сӕвы уже 75 ғаламасыл шаве аста маджи бира молодой одами кадуна сабунама агустисте сабун христан пушам нав маса шамай уже күнне хос гуттам офтад ноте қумлдар сакам аса охордар кан итхам жуш фодот най шамай фунҷозен қалмакасам ма же Шамай мохай кадисте орстекане ма парламентай офте моха набушви сорокистам ма шишамая бомбора шиджи ганасорозен гиганасорон шамай скотсенка орвицама шамай сабмокма молодуорн шелужи. Цолдаргой бынӕтты чи кусы, уыдон дӕр бирӕ фӕахъаз уаиккой ног куысты бынӕттӕ расӕрибар кӕнынӕн фӕсивӕдӕн. Иуӕн цалдӕр бынат, иннӕмӕн та иу дӕр нӕ. Ацы хъуыддаг нӕу рӕстыл дзурӕг. Бирӕ молодой адам, стегост адам, на, макнам боши усенай. Хата ушварта мох бирӕ хатверта. Маджи исахам адам. Каше на кусенч дигай дигай панте. ما أبو نيوك سمعت سيبكر يسبون دا خصم دارين ومدام زاكم مخم بازبلات كنا دا زاكم بازبلات كنا افتا فراس ساخت ساخت مكو كوسا ودك ساخت بس ما كان فند كون بخوسا دا فلا بونه ميدك ارترام روي بوش كان كوست وي زاكم نفس نيكو ناي ما من فند شمال راشو يخيش وطن اون در خمادني كاش تكون جاخ مستر خيزام بارلمنت مدد شما مota فين primeiro. Uma مخ كنت بين بدي وقتها دولا وبورسا كفينا وبنات كوسا شمالية بيون فدرا بدو سيسم بدا إي سانترغا كفين بدا بدو يكون سيسم مفتا فلا ولي رويدا مفتا شتر مستا تشيسه ديگم نتا شتر ما تشيكو سودو مفتا آلچی دتا زون ويرتا كم تكوسن چی ما كاب كان يسوي دول هرگي بودا مثلا ما نشات خجلا مشتركة شمالنا مالوج بكان كوسما وتدوم كسري بلاش بنتا بنت بنتا بيجي فزنجي يدوم همش فاضي سبب كده Дӕргъвӕтин уынаффӕтимӕ ссис раздӕры къухдариуӕгад иугонд Аланийы фонды бындурыл цы хисӕрмагонд хӕдзӕрттӕ арӕзта ӕмӕ кӕронмӕ кӕмӕн нӕ фесты уыцы фарст. Адӕм сты къӕсхуыз ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй сӕ арӕзтӕдтӕ кӕронмӕ бахӕццӕ уой. Предыдущий пришел, я хима хас ростона Определенное количество адӕмӕн сӕ хӕдзӕрттӕ ныххафта. Мӕ сты недостроенитӕ, кӕм же фундаменты чиже под крышей, кӕм ӕрмӕст кӕмдӕрты первитор сохты. Судьба этих домов интересует меня. Сымахмӕ дӕр, по-моему, Алан Юрьевич Шавенч, точно так же махмӕ дӕр Шавенчмӕ. Шибовджесты дорта уш хӕдзӕрттӕ. Алан Юрьевич, мӕнӕ зонӕм гӕсгӕ, Анатолий Ильич уыди президент, уыди сын фонд. Уыцы фондӕй арӕзта ӕрмӕст хӕдзӕрттӕ, нӕ арӕзта крышатӕ, афтӕ бирӕ хуыз ссыди уыцы фондӕй. Фӕлӕ стӕй президент куы нал сси, уӕд уыцы фонд дӕр лӕуди йӕ куыстӕй ӕмӕ абон хӕдзӕрттӕ мӕн афтӕ баззадысты. Парламенты сӕрдар йӕхирдыгӕй бацымыдис кодта, ӕрдӕгарӕзтӕй баззайгӕ хӕдзӕртты хъысмӕтмӕ, зӕгъгӕ, кӕд Иугонд Аланийы фондӕй нал цӕудзысты арӕзт, уӕд сын сӕ дарддӕры хъысмӕтыл бакуыстӕуа, зӕгъгӕ. Алан Сергеевич, дома, которые достраивались через фонд, строились через фонд, будут достраиваться, Алан Аронович спрашивает, или нет? Я отвечаю, эти дома, то, что было построено, стены под крышу, многие, кроме полов, все сделано. Мы все это знаем. Еще на 101 этажа. Mä yötorjunta ödöstö. Abun rali fadot funderche Фонд, с которого строились эти дома, которые строились крыши, оказывалась помощь, является фонд частного лица Анатолия Ильича Бибилова. Он сам об этом не раз говорил. Я сделал соответствующий депутатский запрос в Министерство юстиции. Оттуда мне, сейчас я ожидаю предоставления информации. Идет раз, то есть откуда поступали туда деньги? Потому что этот фонд в нарушении закона вообще производил свою деятельность. Фарсты вӕрд ӕрцыд хицауады бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытыл дӕр хыгъдон докладтӕм афон у байхъусын. Ацы фарстыл ӕрдзырдта депутат Санахъоты Давид. Отчет растагершеди. Отчет нам несты. Отчет так. Заседания правительства, министерства отчитываются, это новая форма. Мы заканчиваем этот процесс и к концу апреля вы получите. Я думаю, что больше уже основная уже основная. Хъӕуты фӕндӕгтӕ уӕлдайдӕр Знауыры районы боныгъӕдты фӕстиуӕгӕн рӕуатмӕ ӕрцыдысты. Адӕм тыхсынц ӕмӕ домынц се нцой фӕлӕууын. Къӕвдаты фӕстӕ, миты фӕстӕ, Бехъмары, Хъорнисмӕ фӕндаг тынг ӕвзӕр авӕрынц. Бӕргӕ вопрос Ревозовичмӕ куы нӕ дӕттин, уымӕн ӕхо. Фӕлӕ дыууӕ къуырийы размӕ фехъусын кодтон глава администрацийӕн ацы проблемӕ. Ӕмӕ Ревозовичи дом цыппормӕ зыдноры зыкъӕфтӕ нызна райстомӕн кӕд исты гӕнӕн йӕ дружы вопрос дӕр. Пенсион фонды раздӕр хӕссын бирӕ куыстуӕттӕ сты. Медойты Дзамболат фарс сӕвӕрдта, цӕмӕй сӕм хъус ӕрдарой ӕмӕ сӕ хӕстӕ сӕхгӕной. Суммӕтӕ чысыл не сты ӕмӕ фӕхъазуаиккой пенсион фондӕн. Более 59 миллионов по республике пенсионный фонд айдарынчыхша. Комитет вы провели по этому? А? Комитет провели? Не, просто я здесь был. Ну, сейчас по вашему объяснению, сейчас работу ведете как-то? Аш вопрос. მეტი 59 გწლხშონ ისტოფთან არა. მოხანიშ მობ საერთოდ შოტაკრბო ხასვი ჩიცადორ ну გუფთასტე დურიქს построить хлебоком რიტამაჯ ჯახსუმბოთაი. Куысты минималон бӕрцӕй абон нырма бирӕ куыстмыздтӕ сты къаддӕр. Парламентон комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕз йӕ коллегӕты хъусдард аздӕхта ацы фарстмӕ. В июле 2022 года мы приняли закон о минимальной оплате труда. И неоднократно в стенах парламента была озвучена эта проблема, что должны повысить определенному слою населения зарплату. Которые получают ниже. Ниже, да. И этот слой и сегодня существует на самом деле. Я в прошлом году, в конце прошлого года, с заместителем председателя правительства разговаривал, Таттаевым. Он сказал, что над этим вопросом работает. То есть, но на сегодняшний день этот вопрос с места не двинулся, это абсолютно нормально. Уж на население качество, мана именно качество, ратте, 9 тысяч, 8 тысяч, по закону то факт, факт, мана закон нарушаться, кане, ман хавит хажурен шама, ну, и не один год. Этот вопрос будет подниматься, будем решать, но фактически сегодня результата еще нет. Мы куда гостям шамаров куда решил кем или куда подниматься, кем не зону фала. Одамат проблема, зое проблема доктор. Уӕдӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан депутатты сӕвӕргӕ цардагон фарстаты фӕдыл сарӕзта хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй сӕ фӕдыл бакуыстӕуа ӕмӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуой ӕмбӕлон ӕмгъуыдты.